tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid esmaspäeval 7. juunil. Tallinna vanalinnas Vene tänaval tehtud kaevetööde käigus sattusid arheoloogid leiule, mida keegi ei osanud oodata. Tallinna linn ootab restorane ning hotelle liituma kraanivee kampaaniaga, et julgustada inimesi pudelivee asemel tarbima hoopis kraanivett. 14 teemadel kohe pikemalt peatumegi, ent esmalt räägime olukorrast meie laste hariduses. Kooliaasta koroonatingimustes saab kohe läbi ja õhku jääb küsimus, kuidas ja mil määral on kannatunud sellel koolilaste haridustase. Võimalike mahajäämuste tasandamiseks on haridusministeerium eraldanud kogusummas 6 miljonit eurot koolidele, et seda kasutada õpilaste järeleaitamiseks. Kalamaja põhikoolis ollakse võrreldes eelmise kevadega õppetöö suhtes positiivsemalt meelestatud. Need, keda vaja järele aidata, said käia koolis ja suurt mahajäämust kool ei tähelda. Kindlasti võib-olla mindi ja viidi teises tempos, aga siiski kõi enamus teemased ja õppetükke sai ju läbitud. Pelgulinna gümnaasiumi direktori Tõnu Piiburi sõnul sobis mõnedele distantsõppe rohkem, teistele vähem, kuid nii-öelda mahajäämus ei ole suurenenud ega vähenenud. Mahajäämused ei ole siis mitte suurenenud ega vähenenud, vaid nad pigem on nihkunud ühe õpilase pealt teise peale ja ainult need kõige tugevamad on olnud siis need, kes on olnud edukad igapäevasel koolis käimisel ja on olnud edukad ka distantsõppe perioodil. Haridusministeeriumile ei ole veel hetkel süsteemset ülevaadet maha jäämusest, kuid ministeerium on eraldanud 6 miljonit eurot koolidele selleks, et aidata järele uuel õppeaastal õppetöös maha jäänud lapsi. Raha saavad koolid õpilaste arvu pealt ja 40 eurot õpilase kohta, mida saab kasutada oma äranägemise järgi. Eks tunnetus on see, et õpilased on ka tavaolukorras tegelikult väga erinevas tempos õppivad, et võib-olla just soodustada rohkem sellist individuaalsust ja sellist nagu väiksemates gruppides õppimist on selle nii-öelda raha või selle toetuse mõte. See on umbes 32 000 eurot niisuguse 8 õpilasega kooli kohta ja selle eest saab siis näiteks 4 kuuks palgata 1,5 õpetajaameti kohta või natuke rohkem. Kalamaja põhikool näeb, et seda raha võiks kasutada individuaalseks järeleaitamiseks, kuid veelgi enam aitaks lapsi huvihariduse soodustamine, mida ka teatavasti hoopiski kärbitakse. Kui saabki suunata ka seda, et me saame toetada neid õpilasi veelgi rohkemalt, sest neid on õpilasi, kes vajaksid ka näiteks individuaalseid tunde, et oleksid üks-ühe lõpetajaga. Et see on väga kallis ressurss ja ka see on jällegi häda vajalik. Teine asja on ikkagi see huviharidus. Huvitegevus on see, mis tegelikult toetab igatepidi nii õppetööd kui ka suhteid sõpradega, suhteid vanematega, kooli personaliga kõigega. Kas olete vahel raskeid veepudeleid kojutassides mõelnud, et miks seda üldse vaja on, kui kraanist tulev vesi on kõrge kvaliteediga, igati joodav ja kõrvalmaitseteta? Tallinna linn koostus Tallinna vee ja hotellide ja restoranide liiduga ongi alustanud rohekampaaniat Joo kraanivett, millega kutsutakse kõiki toitlustusettevõtteid pakkuma klientidele pudelivee asemel kraanivett. Tallinna linn, Eesti hotellide ja restoranide liit ja Tallinna vesi alustasid kampaaniaga, mis kutsub ühinema keskkonnast hoolivaid toitlustajaid pakkumaks linlastele ja oma külalistele joogiks kraanivett. Paratamatult tundus see täiesti loogiline samm liituda kraanivee joomise propageerimisega. No aga miks seda teha, et mis moodi selle läbi siis loodust säästab? Arvestades, kui palju kulub loodusvarasid selleks, et plastikpudelitesse vett villida ja see vesi tihti peal ongi kas juba kraanivesi või siis tegelikult ühtlasi ka kahjustab põhjaveekihte, siis kraanivesi tegelikult on igati loodussäästlikum ja jätkusuutlikum variant. Plastikpudelisse vee müümine on natukene nagu õhu müümine, olete minuga nõus? Absoluutselt. Kui inimene tahabki vett tellida näiteks, kas on eelistatum ikkagi kraanivesi või tellitakse pudelivett? No mõlemad. Ütleme, et lõuna ajal, kui tullakse sedasi võtma kiiresti sööki, et siis see kraanivesi on nagu kõige populaarsem, et aga kui ikkagi tullakse õhtus sööma, et siis võetakse kraanivett siis, kui soovitakse ilma mullita vett, et see on tavaliselt see. Kraanivesi on pudeliveest 10-90 korda ressursi säästlikum sõltuvalt transpordikulust ehk sellest, kui kaugelt vett transporditakse. Pudelivee kaugemalt toomine kulutab loodusvarasid märkimisväärselt rohkem. Selle kampaania mõte tegelikult on see, et kui nüüd siin lihtsustavalt öelda, siis see 0,33 liitrine klaaspudel, millega me vett ostame, toome seda kuskilt kaugemalt Euroopast, Aasiast,
ühe selle pudeli tootmiseks kulub sama palju energiat, kui näiteks üks 100-vattine pirn saab põleda 4 tundi. Ja kui me nüüd mõtleme, et meil kodus on LED-pirnid ja säästupirnid, mis on ütleme kumbes 10-vatti pirn, see saab põleda terve töönädala 40 tundi ühe pudeli tootmise energia arvelt. Vene tänaval avastati arheoloogiliste kaevetööde käigus keskaegse Adrapõllu jäljed. Varasemalt ei ole vanalinnast põldused leitud, mis teeb leiu eriti haruldaseks. Esialgse linnangul asus Adrapõll praegusel Vene tänaval 13. sajandi keskpaiku linnamüüri eelsel ajal. Leid avastati, kui Nikolai kiriku juures hakati kütte torustiku ehitama. Selline varane ader, ta ei pööranud mulda ringi ja selleks, et siis saada künda, et siis künti risti-rästi. Et ütleme, muinasaegsetes ja varakeskaegsetes pinnasekiistus on üpris tavaliselt leiud need kohtas, kus on põldu peetud. Et see ader on siis otsapidi ulatunud loodusliku pinnase sisse ja sellest on siis sellised risti-rästi jäljed jäänud. Varem vanalinna tänavate kohalt ei ole leitud jälgi muistest põllupidamisest. Ilmselt need adrajäljed pärinevad linna algusaegadest 13. sajandist. Kõige tõenäolisemalt ja räägivad ühtlasi ka sellest, et tänav siis on kulgenud algselt mingil veidi teisel trassile. Praeguse Vene tänava kohal kulgas kunagi sadamasse viiv tee, mis ühendas omavahel turuplats ja sadamat väikese rannavärava kandis. Kuna väga täpset infot selle kohta ei ole, kuidas varasel keskajal tänavad paiknesid, on tänuväärt iga infokild. Iga selline leid jälle aitab paremini kokku panna seda tervikpilti ja eriti just sellest linna alguse perioodist 13-14. Sajandile. Lisaks Adrapõllu jäänustele avastati kaevamistel ka vee ärajuhtimiskraavid. Vene tänavas kui sadamasse viivast ees kõnelevad ka varased sillutised 13. ja 15. sajandist. Ootuspärane oli, et mingi osa kultuurrihti konstruktsioonid edasi on säilinud, et kui palju seda mööda ei osanud, et hetkel ongi näha, et tegelikult siin kohati jookseb siis kaevises vana adress, vana toru ja selle kõrvalt on siis kaevamad alad, kus siis me need erinevad põnevad leiud on avastanud. Kogukonna hoone, mis rajatakse punane 17 kunagise koolihoone asukohta, on üks hea näide sellest, kuidas linn muutub kogukonna toel. Aastaid tagasi, kui Mihail Kõlvart oli alles abilinnapea, tekkis mõte kasutada vana kooliala ära vabaühenduste hoone ehitamiseks. Nüüd on jõutud selleni, et ümberkaudsed elanike soovide kohaselt ehitatakse kaasaegne kogukonna maja. Eelmisel nädalal tutvustati veebis kohalikele elanikele esimesi eskiise punane 17 tulevasest kogukonna majast. Maja tuleb mitme otstarbeline ehk ristkasutatav. Selle maja süda on siis kogukonnaruumid, mis on erinevad tegevusruumid, näiteks videotöötlusruum või 3D printimisruum või tantsuruumid, aga seal on ka näiteks raamatukogu ja noortekeskus ja tegelikult ka hambakliinik, et erinevad kogukonna funktsioonid. Meie põhikonseptsioon oli luua hoov, ehk siis selles antud kohas, selle ümber on hästi palju kõrgeid kortermaju ja antud kohas on hästi suur potentsiaal saada selliseks tõeliseks hooviks inimestele. Me teame, et hoovis mängivad lapsed, hoovis istuvad võib-olla vanemad inimesed, söövad sifkasid, hoovis kohtutakse ja see konkreetne hoone tahabki sellist hoovi mängida ja ise olla selles hoovis paviljon. Lasnamäe kogukonnamaja tulevase alakõrval käib praegu vilgas ehitustöö. Siia tuleb nii lastelinnak kui ka koerte jalutusala. Kogukonnamaja, mis sai mõttena alguse aastaid tagasi, on arenenud põhimõttel kaua tehtud kaunikene. Igal etapil on võetud kuulda kohalike arvamusi. See ei ole mingi laest võetud idee, see ei ole ametnike väljamõeldis, see on kontseptsioon, mis on kokku pandud kohalike elanike arvamuse põhjal ja see tõttu selle projekteerimise kõige varasemas etapis ja skiisi koostamisel me juba konsulteerime elanikega, näitame neile koruste plaane, näitame neile asendi plaane ja võtame arvesse seda, mida nad räägivad. Nüüd oodatakse linnaosa elanike ettepanekuid, et tööga edasi minna. Projekt loodetakse valmis saada järgmise aasta kevadeks ja maja ise ülejärgmiseks aastaks. Lastemuuseum Miia Milla pakub suvel lastele ja peredele seikluslike ringkäike, laagrit ja hoovimänge. Fookus on sel suvel eriti just välitegevustel, et lapsed, kes on pidanud aasta jooksul palju aega toas veetma, saaksid lõpuks õues mängida.
Kord kuus toimub Miia Milla muuseumis hoovimängude päev, kus juhendajate eestvedamisel saab õppida nii vanemaid kui uuemaid õuemänge. Meil on hoovi maha joonistatud sellised värvilised joonised, millega saab siis mängida, aga me mängime nii uusi kui vanu hoovimänge, et see vana hoovimängu traditsioon ikkagi ära ei kaoks. Lisaks mängudele saavad lapsed end iganädalaselt harida aiapidamises ning proovida ise taimi kasvatada. Iga reede siin samas muuseumi miniaias on meil rohelised reeded, kus siis koos külastuse juhtide eestvedamisel saab panna näpud mulda, hoolitseda nende taimede eest, mis siia on kasvama pandud ja teha muid selliseid aia tegevusi ja mängida ja meisterdada ka. Peredele on muuseumil pakkuda ringkäike Kadriorus, mis ajaloolase Peeter Talveri sõnade läbi põnevaid fakte pakuvad. Kuid 7-12-aastased lapsi oodatakse ka suvelaagrisse. Meil on tulemas 29. juuni kuni 1. juuli tore lastelaager, mis on selline linnalaagri formaadis, et 3 päeva põnevaid toredaid tegevusi. Laagri selle aasta teemaks on linnalaps looduses. Täna kohtusime toredate lastega, kes olid just õppinud tundma inimeste meeli. Minul meeldisid kõik ja ma õppisin selles tunnis igasuguseid meeli. Mis meelis õppisid? Nägemine, kompimine, aistmine. Kõik oli lemmik. Mina õppisin, et pimedad nagu saavad nagu selle, et keegi seletab tõlle, et mis asi see on. Täpsemat infot suveprogrammi kohta leiab Miia Milla kodulehelt. Järgnevatel päevadel ootab meid ees peamised suvesoojuse päike, kuid homme võib tulla ka äikest. Vaatame üle lähipäevade ilmaennustuse. Hõõlvastu teisipäeva on enamasti selge ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1-4 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega ilm. Sajab hoovihma, võib olla ka äikest. Puhub valdavalt põhjakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 22-24 kraadi. Hõõlvastu kolmapäev on sajuta ilm. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Kolmapäeva päeval on sajuta ilm. Õhutemperatuur on 21-23 kraadi. Hõõlvastu neljapäeva on sajuta ilm. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Neljapäeva päeval on peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 22-25 kraadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Värsket uudistega oleme taas eetris juba homme kell 18.45. Ilusat suveõhtu jätku!